Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Tini nokha sal 8ma January tal bosi 2022ma wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no khupor thai thai su sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Nrao ro wo lama kasolaimo bo tma ni baoh ye kasolai mi? Tui ni baoh ye no. Mang baoh ye so ma kasolai mi ro wo? Chini unlimited tui phai ye tongnaima, abo rao no pah brang ruphoh ye, nosto khe ye, tui ni baoh ye, tuisa chung je tui khau nung tongmo rao bu lo, ha hu luphoh pai ye, problem ong thanngmo ni baoh ye, krungha zaga wo pho tui osubida kroi kha. Hing khe brang snam rinai, snam rinai hingmo pho snam ri ya. Khe ye, khokchui ye problem pai tong mi ro para ni brouh khe. Hing khe abo luphung pai ye tma khe nai rao le sbo klái abo le? Company bo RSBIPL brang tangnai rao. Poaing ni mphuh nching yo nrao kasolai mi bo? Poaing 6ta nching yo. Akhe bsa jora wo mai khe nrao bo lama no phiouh ye ri nai? Bo chini tui phai ye tongnaima unlimited. Abdei abdei khe tanki rao snam ye, chini bo available khe ye ong tongma abdei abdei khe mai ya naima samung nangmo ba. Thumkta para ni lugo praja rao bodei khe taoh wo road block khelai ye company houhgra bai SDM rao no naisaolai ye tong ou. Are ong mi nrao joto bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao, Thumkta para ni lugo praja rao baoh panda wo uaingsouh ye nrao jan jan khathoimo Isor no prathona khe khruhnaima baoh panda wo nrao no kabau ja ou. Tini ni khupor le bo suh ha sing khe, khakchangha nrao joto nai ye tongnai rao no, nrao nai ye tong di, ang khupor kta tre update khe phi nai.